Каһыманыттан Ульзатоев, Көх муннуктан Эдуард Григорьев. Кыһыл муннуктан Гавриил Винокуров Өймөкөөн. Тимур Андреев Бүлүү, Михаил Борисов Дьокуускай ыҥырыллаллар. Никита Оҕолопков, Артур Слепцов бэлэмнэнэллэр. Албан Абакумов, Рустам Прокопьев бу көбүөргэ Время бүтэрэ 2 мүнүүтэ хаалла. А көбүөргэ хапсыыны кыайда, Бэркайаан бэрдэ Баһылай Слепцов 65 килоҕа үс кыайыланан алта очколанан ыйааһын лидердэригэр холбосто. Аҕырыллаллар Томпо уолаттара спорт маастара республика чемпиона призера Юрий Сергеевич кыһалланнык уонна Амирхон Уйбанов Томпо улуһун аҥаар нэһилиэгэ. Айсен Махчанов, Мачахтыырап, Сергей Николаев бэлэмнэнэллэр. Сангади Ульзетуев Россия спордун суумаҕа маастара, Россия чемпиона призера уонна Европа континенын көтөҕүллээх призера республика норуоттарын 14 сыллаах таммыы тыллыбыт алтыс спортивнай оонньууларын чемпиона, республика чемпиона Эдуард Григорьев Бүлүү. Хатаатыыр Ангади Ульзатуев Эдуард Григорьев көссөр. Арбитр Россия физкультура спорка туйгуна Петр Суздалов. Ахсан бибит ола, ана Эдуард Григорьев үлэлиир. Время бүтэрэ чугаһаата. Бүтэр гинде қалла. Хапсыны кайда республика алтыс спортивный чемпиона Европа континентын икки төгүллээх призера Бүлүү бөҕөһө Эдуард Григорьев. Кэннэ финалы Эдуард Григорьев үс кыайыылаах, 60 ыккалаах ыйааһын лидердэригэр холбосто.